Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog sawv daws, zoo siab ntau thiab uas peb rov qab tau sij hawm es rov qab los mus sib ntsib. Nyob rau hnub no, kuv los muab ib txoj dab neeg hais txog tus neeg zoo tua tsis tuag, muab hluav taws hlawv los tsis kub, pov rau hauv dej los tsis tog, thiab yuav tham txog ntawm cov laus thaud coj txoj cai lim hiam qias neeg, siab phem siab ntais ntuj, lub neej seb ho zoo li cas. Es tej yam uas zoo li no, kuv ntseeg hais tias nej cov ua niam ua txiv tsoom saib tsoom mloog sawv daws, nej yeej keev ntsib keev pom tej qho xwm txheej uas coj li no dua los lawm. Es cia hnub no kuv ho muab txoj no coj los tham, peb sawv daws ho tau mloog ua ke xav, seb tus neeg phem thiab tus neeg zoo no tus twg yuav yog tus uas mob siab chim siab, tus twg yuav yog tus tau txais txoj kev txom nyem dua ntais no na. Es cia kuv muab pib xws li tom ntej no. Nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ib lub zos ntshe thaj tsam li 50 tawm lub qhov muag tsev ntawd. Ces hauv lub zos hauv txawm muaj ib tug txiv neej laus Hmoob lub npe hu li Qhua Ntxiag no, thaj tsam li 50 tawm lub xyoo lawm. Mas tus yawg Qhua Ntxiag no yog ib tug neeg txawj txawj ua neej ua yaig, txawj txawj saib tsawv, txawj txawj saib mob saib ntsaj. Tsis tas li ntawd los nws kuj yog ib tug kho mob leej leej heev li thiab no na. Ces ob lub sij hawm ntawd ces tej niam tej txiv kwv tij neej tsa Hmoob, tsis hais nyob rau hauv lub zos hauv thiab rau puag tom tej zos me, los sawv daws muaj mob muaj nkeeg li cas los sawv daws yeej tuaj hu tuaj kho ntawm nws xwb no. Tab sis tus yawg Qhua Ntxiag no mas nws kho mob txhua txhua zaus mas tsis yog kho dawb, txhua txhua zaus ces nws yeej yuav nyiaj yeej sau nyiaj xwb. Tab sis thaum ntawd tej niam tej txiv tsis pom qab yuav mus kho rau qhov twg lawm, muaj mob muaj nkeeg ntshai ntshai txoj kev ploj kev tuag ces txawm yuav ntau thiab tsawg los yeej yuav kho kom tau tus mob kom zoo xwb no na. Ces sawv daws txawm tuaj kho zom zaws rau hauv uas yawg Qhua Ntxiag no lub vaj lub tsev lub zej lub zos no. Mas sij hawm ntawd tsis hais tej Hmoob mus lawm tsheej hnub ke los yeej tuaj li. Thiab tus yawg Qhua Ntxiag no cov kwv tij mas yeej yog cov ua nom ua tswv kev txwj laus neeg nyob rau hauv lub zos hauv. Hauv lub zos hauv ces lawv pab yog pab coob dua thiab pab txawj txhua tsav txhua yam dua no. Ces ua cas nyob nyob los mus tau ntshe tsis ntev tom qab muaj ib lub xyoos ntawd, ces hauv lub zos hauv txawm muaj ib tug txiv neej Hmoob ntshe nrab neeg lawm, lub npe hu li Vam Meej no. Mas tus Vam Meej no mas yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag es nrog tej niam tej txiv kwv tij neej tsa Hmoob lam nyob sib dai rau hauv xwb no. Nws yeej muaj poj niam tub se tej tag lawm. Ces ua cas ib lub xyoos ntawd ces tus Vam Meej no txawm mob mob lauj. Txawm pheej mob mob, pheej qaug zog, pheej ua tsis tau noj, pab tsis tau pab poj niam tub se ntawd lawm. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces muaj ib tug hlob tuaj saib ces nws thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, Ab nyab, tub mob mob li es koj tsis lam mus saib seb ua li tsam ib pliag nws ho poob plig los yog hais tias nws ho muaj li cas tej nws thiaj zoo no, es neb puas tau ua neeb kho, puas tau ua thaj puav neeb saib nws thiab? Ces tus nyab txawm hais rau tus hlob tias, Ob hlob, wb yeej kho kho lawm thiab los mas, hu plig los yeej hu hos, ua neeb kho ua neeb saib los yeej ua txhib ua txhua lawm tab sis xyov ua li cas tsis zoo li no na. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus hlob txawm hais tias, Ab, neb twb ua txhib ua txhua li ko yog mob qhov twg ua cas ho tsis zoo? Ces txawm noog tus tub no na. Tus hlob ntawd thiaj tias, Me tub, koj pheej mob mob no es tsis tau tuaj saib koj thiab tsis tau nrog koj tham, es ua li ua ntej koj yuav mob no es koj ho puas muaj kev txawv txav li cas, koj puas npau suav li cas no? Ces tus txiv tsev Vam Meej ntawd thiaj li hais rau tus hlob tias, Ob hlob, kuv kuj tsis tau ntshai thiab tsis tau ua li cas thiab na. Tab sis ua ntej kuv yuav mob ntawd no mas, zoo li txhua txhua hmo mas kuv pheej ua npau suav. Mas ua cas kuv npau suav mas kuv yeej mus kev mas tsis mus li luag tej ho kuv pheej ya rau pem saum tej hauv roob hauv hav. Mus liaj mus teb los kuv pheej ya, kuv ya yuj yees li tej nplooj qhua xwb. Thiab thaum lub sij hawm yuav kaj ntug los mus rau thaum noj hmo tag ntawd mas mob mob kuv tej yam tes yam taw kub lug xwb, yeej tsis pom qab nyob. Thaum twg mob tuaj ces yeej muab dej coj los ntub xwb thiaj nyob tau no na. Ces piav piav rau tus hlob tag ces tus hlob txawm hais tias, Ab me tub, yog koj pheej zoo li ko ntshe yog koj mob neeb pob, koj yuav ua neeb pob. Txawm hais li ntawd no na. Ces thiaj li hais kom tus nyab ntawd mus hu ib tug txiv neeb tuaj ces thiaj li ua ib thaj neeb saib ces thaum lub sij hawm nqis neeb ntawd ces thiaj li muab tus txiv tsev uas Vam Meej no mus zaum rau pem ua lub niag thaj neeb ces thiaj li muab ib co quav ciab hlawv ncho lug rau hauv qab rooj neeb. Ces tus txiv neeb thiaj li tsuaj dej zaj rau ces ua cas tus txiv tsev Vam Meej no mas tsheej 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 ua lwj ua liam ho lawv hwj tsis tau xa ua nwg, sawv daws mas yeej sawv tsees ho tus Vam Meej no mas dhia saum rooj mas nrov pig pig poog poog txij yees thab xwb no na. Ces thaum no ces lawv thiaj li paub hais tias Vam Meej no ces yog mob neeb xwb no. Ces lawv thiaj li muab tus Vam Meej no tsa ua neeb ces nws thiaj li txawj txawj ua neeb rau tom qab no lawm no na. Ces thaum lub sij hawm nws txawj neeb ntawd ces nws ho txawj saib thiab txawj kho mob, txawj saib tsawv saib yaig, txawj khwv koob, txawj li ub li no ntau tsav ntau yam. Tej me nyuam tej tau khaub thuas li cas tej los nqa tuaj rau nws saib ces nws ua tsuag tsuag ceeb, ua tsuag tsuag khwv koob rau ces zoo lawm no. Ces lub sij hawm tus Vam Meej no nws ciaj ib tug txiv neeb thiab nws txawj txhua tsav txhua yam no tuaj, mas lub sij hawm ntawd ces tej niam tej txiv cov Hmoob nyob rau hauv zej hauv zos, lawv muaj mob muaj nkeeg li cas no los lawv yeej mus rau Vam Meej ua ntej xwb no. Ces Vam Meej los nws yeej saib leej, kho mob kho yaig los yeej leej tib si. Ces mus ces Vam Meej ho tsis yuav nyiaj, tej thaj neeb muaj nqi neeb me ntsis ces ho sau ua dab neeb tus xwb, yuav kom nws sau ib teg sau ib pob rau nws noj dhau ntawm tus xib fwb qhia rau nws lawm ces nws yeej tsis ua no na. Ces tej niam tej txiv tuaj kho ntawm nws ces sawv daws tsis tau poob nyiaj poob txiaj. Yog li no ces sawv daws txawm tuaj kho ntawm nws ua ntu zus no na. Ces tom qab ntev no ces neeg paub Vam Meej ces tej Hmoob nyob rau pem tom tej zos me mus lawm tsheej hnub ke los lawv tuaj los yeej tuaj kho ntawm Vam Meej xwb, ces kuj kho leej kho zoo thiab no. Ces lub sij hawm ntawd ces txawm ua rau uas tus yawg qhua ntxiag no ces txawm tsis muaj neeg tuaj saib, tsis muaj neeg tuaj mus hu nws ua neeb lawm ces nws txawm tsis tau nyiaj. Ces nws txawm cia li txom nyem zuj zus tuaj, tsis muaj nyiaj siv zuj zus tuaj no. Ces thaum lub sij hawm no ces qhua ntxiag ntawd ces nws tsis txaus siab lauj, rau qhov tias ib txwm yav tas dhau los thaum Vam Meej tsis tau txawj ntawd no mas nws yeej tau tau nyiaj siv. Luag tej tuaj saib ib tug tsawv ib tug yaig ntawm nws xwb los luag yeej them ob peb maj rau nws. Ib hnub no nws yeej tau nto li kaum tawm maj mus rau ib ob choj ntawd, nws yeej tau nyiaj siv ua ntu zus. Tab sis ua cas thaum Vam Meej no txawj tuaj, ces tus yawg qhua ntxiag no txawm cia li txom nyem zuj zus. Nyob ib hnub los yeej tsis muaj leej twg tuaj saib, yeej tsis tau ib maj li no. Ces lub sij hawm no ces yawg qhua ntxiag no txawm cia li pib tsis nyiam, pib ntxub, pib dub muag rau Vam Meej no na. Ces nyob los muaj ib hmo ntawd ces noj hmo tag, zej zog twb pw ntsiag lawm zuj zus. Ces qhua ntxiag thiaj li sawv tuaj mus rau nram uas qhua ntxiag ob tug kwv, ib tug mas hu li Txooj Sawm, ib tug hu li Vaj Pov. Ces qhua ntxiag txawm tuaj mus hais rau ob niag hais tias, Ob tug hluas, ob tug kwv, tam sim no kev khwv noj khwv haus tsis zoo li yav ntuj thaud lawm, ua rau peb cuab kwv tij txom nyem lawm zuj zus. Ua li no, kuv txib qhov lus rau neb, neb mus ua kom tau rau kuv. Ces nkawd ob tug kwv thiaj li noog hais tias, Ob hlob, koj hais li ko thiab no es ua dab tsi tiag? Ces Qhua Ntxiag thiaj hais tias, Ob tug hluas, neb cia li kwv neb ob rab phom es cia li mus rau tom niag Vam Meej tod phab ntsa tsev. Neb cia li tsij phom rau hauv txaj ces cia li tua kom nws ploj qab ntais mus xwb. Thaum ntawd ces ob niag thiaj hais tias, Hlob, zej zog coob tag npaum li no, wb cia li mus ua li ko thiab tsam ib pliag neeg paub wb yuav ua cas, thiab ua li cas ho mus muab nws txov li ntawd. Ces Qhua Ntxiag thiaj tias, Neb puas paub na, thaum tsis tau muaj nws mas koj niam tij peb txoj kev khwv noj khwv haus mas tsis nyuaj tag npaum li no. Nyiaj txiag los muaj, tsiaj txhu los muaj, pab tau nej sawv daws. Tab sis tam sim no seb muaj nws tuaj lawm, nyob ib hnub no yeej tsis tau ib txhiab ib puas ua rau txom nyem zuj zus tuaj. Yog tsis muaj nws ib hnub twg lawm ces thaum ntawd yeej yuav rov qab zoo li qub xwb. Neb cia li ua li kuv hais, nqa phom mus rau tom nws tog tsev ces tsij rau hauv phab ntsa ces nws pw rau qhov twg ncaj twg ces nyem ua nws kom nws ntshav tshau lug rau tod xwb no. Ces Txooj Sawm thiaj tias, Ob hlob, ntshe ua li ko ntshe tsis tau pob. Tsam ib pliag ua li ko tag es zej zog sawv daws tawm tuaj ho puav tau wb thiab, thaum no wb yuav ua li cas? Qhua Ntxiag thiaj tias, Neb yuav txhawj ua tus dab tsi na? Tom tej ntug zos hav zoov hav tsuag ntuj teb tag hmo li no xwb, phom nrov, tsis lam muaj neeg tuaj puav neb li os. Teg tag ces neb kav tsij khiav khawv khuav khiav xwb los mas niam ua cas. Neb kav tsij mus ua kom tau txoj hauj lwm no rau kuv na, neb ua tsis tau thiab mas tom ntej no peb haj yam txom nyem tshaj qub no. Txawm hais li ntawd rau ob tug kwv no. Ces thaum no sib sab laj tag ces xav xav ces, yog li Qhua Ntxiag hais, txij li thaum niag Vam Meej no txawj neeb tuaj, txawj saib tsawv no tuaj, mas yeej tsis muaj leej twg mus kho mob ntawm tus hlob Qhua Ntxiag lawm tiag. Yeej pom niam tij thiab tij laug Qhua Ntxiag lawv yeej txom nyem tiag no. Ces thaum no ces Txooj Sawm thiab Vaj Pov nkawd ob leeg thiaj sib ua luag mus. Ces nkawd thiaj mus txog ntua rau tom uas Vam Meej ib sab niag tsev uas sab phab ntsa txaj uas pw no na. Mas thaud ces Hmoob ua neej nyob yav toj siab ces lawv pw ces pw tej niag tsev nruab, tej niag txaj tej los yeej tsis thaiv li, cia li pw rau hauv xwb ces koj tsij phom mus ces yog koj pom dub loog hauv koj tsij mus ces yeej tsis muaj dab tsi thaiv li no. Ces thaum lub sij hawm no ces Txooj Sawm nkawd mus txog tod ces Txooj Sawm thiaj li tsij kiag rab phom rau ntawm lub qhov nruab ncaj ncaj qhov chaw pw rau hauv. Xyov ncaj los tsis ncaj li, pom dub dub rau hauv ntxim yaug ua pa hauv tuaj xwb ces tsom rau ces tua no na. Ces thaum no ces ua cas tib nyem phom ces nrov nrhawj xwb no. Mas lub sij hawm ntawd ces nrov nrhawj no ces ntshe uas Vam Meej nkawd ob niam txiv yeej hnov no. Ces nkawd txawm nti sawv ces ob niag cia li khiav los xwb. Ces tag kis ntawd ces ob niag thiaj tuaj hais rau uas Qhua Ntxiag tias, Ob hlob, xyov ua li cas es phom twb tsis muaj li cas thiab na, tab sis ua li cas nag hmo mus txog nram Vam Meej tsev ua li koj hais, wb yeej ua raws nraim li koj hais tiag los ua cas phom cia li tsis nrov, es xyov yog ua li cas tiag los xyov yog nws txawj no na. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces Qhua Ntxiag xav xav ces Qhua Ntxiag thiaj hais tias, Ob, yog li ko mas tej zaum ntshe nws txawj khawv koob nws muaj dab tsi zoo, ces ntshe yuav tua tsis tau, phom thiaj li tsis nrov. Ua li no na, hnub puav no ces neb soj seb nws ho tawm rau qhov twg ces neb muab nws nyas tua rau tom tej hav zoov tej ntug zos xwb. Yog tias hauv tsev tua tsis tau lawm mas tej zaum yuav yog nws muaj dab tsi rau hauv tsev no. Ces Txooj Sawm thiab Vaj Pov nkawd twb tos tos soj soj tau muaj li peb plaub hnub tom qab no lawm. Muaj ib hnub ntawd ces Vam Meej txawm hais rau nws poj niam hais tias, Ab koj niam, tshav kub kub li thiab koj saib cov me nyuam, laj laj nyob li ces kuv khiav khiav mus rau puag tim hav taws tias kuv ho mus lob seb puas tau khib puas taws, kuv ho muab ev los es hnub puav mus teb thiaj tau rauv. Nws hais li no tag ces nws txawm ev rab niag khib thiab nqa rab taus ces txawm tuaj mus na. Ces thaum tuaj ntawd ces ploj kiag tim ntug zos xwb ces Txooj Sawm thiab Vaj Pov nkawd thiaj li nqa leeg rab phom ces nkawd thiaj li ua txuj tuaj mus plob no. Ces nkawd txawm soj Vam Meej qab ntawd tuaj mus txog ntua rau pem tom hav taws ces nkawd txawm lug sab pem los nkaum pem uas ib tsob qaum ntoo. Ces thaum ntawd ces Vam Meej mas tab tom ntov ib tug niag taws qhuav vau no. Ces thaum no ces Txooj Sawm thiaj li muab rab niag phom ntawd yeej ntim zoo zoo no los mas tsuas ncaj ncaj rau Vam Meej ntawd sab niag nrab qaum. Ces tib nyem rau no ua cas phom tsis nrov, nrov plej no xwb no. Ces lub sij hawm ntawd ces Vam Meej mas tab tom uas txiav yav niag uas ntoo qhuav ntawd ces nws yeej tsis hnov no na, rau qhov rab niag taus pheej txiav ces pheej nrov ces nws yeej tsis nco qab mloog tom tej li no. Thaum ntawd ces Vaj Pov saib zoj ces ua cas Txooj Sawm rab phom ces ho tua tsis nrov thiab. Ces Vaj Pov thiaj muab Vaj Pov rab ntawd twb ncaj ncaj rau tus tub Vam Meej no lub niag caj dab no, nyem tib teg na ua cas nrov nrhawj thiab xwb. Ces thaum no ces ob niag saib zoj ces tsis tau lauj, ua cas niag Vam Meej no ua cas muaj dab tsi zoo ua cas tua hauv tsev los phom tsis nrov, tua tom tej ntug zos ntug zoov los phom tsis nrov li thiab yuav ua cas. Ces ob niag xav zoj ces ob rab phom zoo li no lawm mas yeej tsis yog li lauj, tua los ntshe tsis nrov li ces khiav lauj, tsam ib pliag nws paub thiab no. Ces ob niag kwv tij ntawd cia li lug kev ces khiav rov qab los ces mam rov qab los hais rau uas Qhua Ntxiaj, Ua li cas niag Vam Meej ntawd cas tua los yeej tsis nrov li, wb ob rab phom yeej ntim zoo zoo, so qhuav qhuav lawm, txhua zaus mus tua tsiaj mus tua nas tua noog tua kauv tej mas teg qoos teg xwb yeej tsis muaj ib zaug yuav zoo li ntawd. Es ua cas zaum no mus tua Vam Meej ob zaug li no es phom yeej tsis nrov li. Yog li no thiab mas ntshe yuav tua tsis tau Vam Meej na. Thaum ntawd ces Qhua Ntxiag xav xav ces Qhua Ntxiag thiaj tias, Yog li ko mas niag Vam Meej no mas ntshe yuav tsum yog txawj tso dab tom neeg lossis muaj khoom zoo lawm xwb ntag, nws thiaj li uas tua tsis tuag. Yog li no cia hnub puav kuv ho npaj tau tswv yim tej thiab no los kuv mam rov qab txib neb ua hauj lwm dua rau kuv no. Ces thaum no ces ob niag ntawd txawm so tsis mus lawm no na. Ces tsis ntev tau li ob niag peb hnub tom qab no ces xyov yog uas Qhua Ntxiag ib tug tub ntawd mas nws yeej mob ncaj thiab los xyov yog muaj neeg tso dab los ua cas no na. Ces Qhua Ntxiag tus tub txawm pheej mob ces qhov ntswg pheej los ntshav, nti qaub ncaug tej los pheej tau ntshav no. Ces thaum lub sij hawm no ces Qhua Ntxiag mas yeej tsis hais leej twg los na. Qhua Ntxiag yeej hais leej twg tuaj saib tias, Koj tus me tub es mob li cas, ua cas ho zoo li no? Thaum ntawd mas Qhua Ntxiag yeej hais tias yeej yog Vam Meej ntag, yeej yog Vam Meej tso dab tom neeg tuaj tom nws me nyuam lawm xwb, nws me nyuam thiaj zoo li no. Nws yeej hawv li no no na. Ces thaum ntawd cov kwv tij ces lawv thiaj, cov uas Hmoob sab nraud ces lawv thiaj tias, Koj pheej hais tias yog Vam Meej tso dab no, koj twb paub tias yog Vam Meej lawm los ua cas koj pheej hais li ko? Yog tias tsis muaj tseeb mas txhob hais li ko lawm. Peb tib co kwv tij neej tsa Hmoob nyob ua ke li no xwb, peb yeej tsis paub tsis pom tias Vam Meej txawj. Yog vim li cas koj ho paub hais tias Vam Meej txawj? Thaum no ces Qhua Ntxiag yeej hais yeej tsis ntshai li na. Txawj thiab tsis txawj nej sim xav seb mas, ib tug neeg es neeg mob tuaj kho coob tag npaum li ntawd, nej cov tsis kho ces nej tsis paub xwb os, kuv saib kuv yeej paub. Cov niag neeg zoo li ntawd mas lawv tuaj mas nws tso dab rau lawv mob ces lawv tuaj kho nws tau nyiaj xwb. Paub tas lawm los mas, nws yeej xav ua li no kom kuv pluag kaub huam kuv es nws thiaj li tau khuj noj khuj haus ntawm tej niam txiv kwv tij neej tsa xwb. Yeej yog nws xwb ntag, tsis yog nws ua cas kuv tus tub yuav mob ntshav ntswg liab pes vog li no, yuav tsum yog nws xwb no na. Ces tus twg tuaj saib los Qhua Ntxiag yeej hais tsis ntshai leej twg, tsis ntshai Vam Meej hnov li no. Ces lub sij hawm ntawd Vam Meej yeej hnov hais tias qhua ntxiag tus tub mob mob mas qhua ntxiag yeej hais tias yog Vam Meej tso dab tom xwb. Tab sis vim yog txoj kev tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsis muaj ib tug zoo nom zoo tswv, tus laus twg noj tau hais tau, tus twg yog nom yog tswv ces twb txheeb twb ze, qhua ntxiag twb yog qhua ntxiag cov kwv tij lawm. Ho Vam Meej ces tsuas yog ib tug tub ntsuag dai tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob xwb. Txawm yog luag yuav noj nkaub tua kiag yus lub npe lawm no los yus yeej ua tsis tau li cas. Ces Vam Meej hnov los Vam Meej yeej ua ntsej lag muag dig, ua tus tsis hnov tsis paub, tsis mus hais xwb no na. Ces qhua ntxiag tus tub los ua cas yeej mob tsis txawj zoo tuaj thiab no. Ces qhua ntxiag ces yeej ua hnub ua hmo hais li ntawd ces tom qab no ces qhua ntxiag txawm cia li mus hais rau uas tus tswv zos thiab txawm cia li mus hais rau kev txwj laus neeg hais tias Vam Meej mas yeej yog ib tug neeg txawj tso dab tom neeg. Ua cas txij li thaum Vam Meej ntawd sawv los ua ib tug txiv neeb txiv yaig nyob rau hauv zej hauv zos, ua cas tib neeg cia li muaj mob phem phem, muaj mob txawv txawv li no. Tam sim no nws tus tub mob mob li no lawm mas yeej yog Vam Meej xwb ntag. Tus neeg txawj tso dab tom neeg li no, yog tsis muab rhuav tshem, txawm cia nws nyob li no ntev mus thiab mas zej zog yuav pluag kaub huam, yuav pluag tu noob, yuav plauj yuav tuag, kom kev txwj laus neeg tswv zej tswv zos sawv daws kav tsij mus muab tus Vam Meej no ntsaig, muab nws ua kom ploj qab ntais xwb. Tus neeg ntoj tus neeg thuv khub noj khub haus ntawd thiaj yuav tsis tau ntoj tau thuv sawv daws lawm no. Ces lub sij hawm ntawd mas cov kwv tij, cov kev txwj laus neeg los mus rau cov uas tswv zej tswv zos ntawd los yeej yog qhua ntxiag cov niag kwv tij xwb. Tsis tas li ntawd los cuab kwv tij ntawd los lawv yeej huab hwm txog qhua ntxiag vim yog qhua ntxiag yog tus paub tab, paub txhua tsav txhua yam dua no. Ces lawv thiaj hais tias, Ob, yog tias muaj li koj hais ko tiag no mas li cas los ntshe yuav tau tham sawv daws, tus neeg phem yuav tau muab rhuav tshem, tsis pub nws ua ntxiv rau hauv zej hauv zos no lawm. Txawm yuav tso mus los ntshe tsam yuav mus ua rau luag zej luag zos tom tej thiab. Yog li no thiab mas tsis tau lawm, yuav tsum tau muab nws ntsaig xwb mas thiaj li tag no na. Ces muaj ib hnub ces qhua ntxiag thiab tswv zos los mus rau kev txwj laus neeg ces lawv thiaj li nqa phom nqa riam zom zaws tuaj mus txog tom Vam Meej tsev. Tuaj mus hu hu ces Vam Meej tawm tuaj no na. Vam Meej tawm tuaj ces Vam Meej saib ces, Ob, ua cas qhua ntxiag ho coj tau tswv zej tswv zos kev txwj laus neeg tuaj txhij vog rau nraum zoov. Vam Meej thiaj li hais rau lawv hais tias, Ob, tswv zos thiab kev txwj laus neeg, muaj hauj lwm dab tsi ua cas nej yuav tuaj txhij vog rau ntawm kuv vaj kuv tsev no, yog muaj teeb meem dab tsi tiag no? Thaum lub sij hawm ntawd ces tus tswv zos thiaj li hais tias, Ob, me tub na, tam sim no peb paub teeb meem yog los li cas tiag lawm, mas hais li no rau koj na, ua cas thaum xub xav tias koj yog ib tug neeg zoo, koj txawj txhua tsav txhua yam loj hlob tuaj koj yuav pab teb pab chaw no, es ua cas yam zoo muaj koj tsis mus kawm, koj pheej mus kawm yam phem li no. Mas yog li no thiab los txog hnub no peb kev txwj laus neeg twb muab sib tham tag lawm, sawv daws pom zoo coj koj mus lawm. Yog li no thiab mas ua li hais, koj tsis txhob tu siab tsis txhob xav li cas rau peb lawm, tej yam no yog koj ua koj xwb no. Ces thaum no ces tus tub uas Vam Meej uas yog tus tub ntsuag no mas nws yeej tsis paub dab tsi no. Nws thiaj li tias, Ob, tswv zos, nej hais li ko yog txhais tau li cas tiag, ua cas kuv tsis to taub kuv tsis nkag siab li? Muaj dab tsi thov nej hais kom meej, cais kom meej rau kuv, kuv thiaj to taub no. Thaum no ces Qhua Ntxiag thiaj li hais kiag tias, Koj tseem tsis paub thiab puas yog? Koj tus neeg ko, peb yeej paub tas thoob zej thoob zos tias koj txawj tso dab tom neeg lawm. Yog li no thiab hnub no koj tsis yeem khiav, txawm koj muaj tis ya los koj yeej khiav tsis dim na. Yog tias koj nyiam yooj yim ces koj cia li nyob twj ywm xwb os, seb hnub no seb koj yuav khiav li cas. Txawm hais li ntawd no. Ces thaum no ces Vam Meej thiaj li paub hais tias, Ob, qhov lawv tuaj li no mas yog lawv yeej xav tias nws txawj li ntawd li Qhua Ntxiag hais tiag no. Thaum lub sij hawm ntawd ces Vam Meej thiaj li hais rau tswv zos tias, Ob, tswv zos thiab kev txwj laus neeg, kuv nyob kuv chaw kaj ntug, yam kuv txawj no los yeej txawj li peb Hmoob txuj ci kev cai dab qhuas xwb. Kuv tsuas txawj neeb txawj yaig, kho mob kho ntsaj xwb, kuv tsis tau txawj li nej hais li ko. Tej zaum nej nkag siab yuam kev lawm, nej mus ntseeg luag lwm tus lawm. Yog li no thov nej tsis txhob ua siab kub siab maj, peb sib tham kom to taub tso, yuav ua li cas los mam ua. Thaum lub sij hawm ntawd ces Qhua Ntxiag yeej hais kiag tias, Nej tseem yuav tseg tus neeg phem tus neeg huab noj huab haus, dab noj nyoog haus txias no, nej tseem yuav ntseeg nws thiab yuav tseg nws thiab los? Yog nej txawm yuav ua li no thiab ces kuv tsis nrog nej nyob rau hauv zej hauv zos no, cia kom nws muab nej noj muab nej nqus ntshav kom tag nej thiaj paub. Nej puas paub tias kuv tus me nyuam niaj hnub nim no ntshav ntswg liab pes vog txhua txhua hnub ces yog tim niag tsov tom noj nyoog haus txias no xwb. Ces thaum ntawd ces ob, tswv zos lawv los yeej yog Qhua Ntxiag lawv ib niag pab xwb ces tswv zos thiaj tias, Ob, tub Vam Meej na, koj tsis txhob xav li cas. Koj yog tus txhaum, koj yog tus ua tsis yog lawm, koj txhob xav txhob chim rau peb nawb. Cov hluas, nej cia li muab Vam Meej ntes tam sim no no. Ces lub sij hawm ntawd ces cov niag kev txwj laus neeg yeej coj ib co hluas ces lawv cia li muab niag uas tub ntsuag Vam Meej ntawd mos no. Mas thaum ntawd ces Vam Meej los li hais yeej tsis muaj ib tug kwv tus tij nyob rau qhov twg, tsuas yog muaj tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau ib cheeb tsam ze ntawd ces lawv hais kom txhob ua li ntawd los tswv zos lawv yeej mos tuag nthi xwb ces yeej tsis pom qab mus pab li cas. Tsuas muaj cov niag poj niam tub se me nyuam thiaj li quaj zom zaws los mus chua thiab los mus cheem xwb no na. Ces ob, lawv txawm cia li muab uas Vam Meej ntawd coj tuaj mus no. Ces thaum lawv coj tuaj mus ntawd mas lawv yeej tsis pub poj niam tub se lawv qab tuaj. Ces Qhua Ntxiag los mus rau uas tswv zej tswv zos thiab los mus rau uas kev txwj laus neeg ces lawv txawm muab Vam Meej coj mus, coj tuaj txog ntua rau pem tom uas ib lub roob tom no ces qhov ntawd mas yeej yog hav zoov lawm xwb no. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces lawv muab Vam Meej khi ces lawv txawm tw phom rau yuav tua no. Ces Qhua Ntxiag thiaj li hais tias, Nej tsis txhob tua. Tus niag neeg no nws yeej muaj khoom zoo, nws yeej txawj tso dab tom neeg li no ces nej txawm xuas phom tua los phom yeej tsis nrov, nej xuas riam hlais los yeej hlais tsis to. Ua li no, nej cia li mus txua ib co pas xyoob pas ntoo ntse ntse coj los nkaug xwb mas thiaj yuav tua tau nws no. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces cov hluas ces lawv tsis ntseeg lawm na. Ces lawv thiaj li xuas phom tua ces nyem phom ces ua cas phom tsis nrov, nrov nrhiaj nrhiaj nrhawj xwb ces ob, thaum no ces tswv zos thiab kev txwj laus neeg ces lawv pom li no ces lawv haj yam ntseeg uas Qhua Ntxiag no. Ces Qhua Ntxiag thiaj tias, Kuv twb hais tas rau nej lawm ne, tus niag neeg noj nyoog haus txias li no, nej xuas riam phom tua tua tsis tuag, kav tsij mus txiav xyoob txiav ntoo, kuv mam qhia nej tua no. Ces cov hluas lawv ces lawv thiaj li mus txiav tau ib co uas xyoob thiab ib co ntoo muab hliav ua hmuv ntse ntse ces coj los ces thaum lub sij hawm ntawd ces Vam Meej saib, ub, li cas los ntshe lawv yuav muab nws tua tiag tiag lawm. Thaum no nws thiaj txhos caug ntua thiab hais tau ob peb los rau tswv zos hais tias, Tswv zos, koj yog ib tug laus yog tswv zej tswv zos saib xyuas tej niam tej txiv sawv daws ua noj ua haus txoj kev ruaj ntseg rau sawv daws lawm. Tab sis hnub no koj cia li mus ntseeg luag hais tias kuv yog ib tug neeg phem, nej cia yuav muab kuv ua li no. Yog tias nej cia li muab kuv ua li no, saud muaj ntuj hauv muaj av, kuv yog ib tug neeg dawb neeg huv tsis tau mus ua li cas rau luag, mas thov kom tom qab ntawd nej sawv daws yuav tsum tau txais lub txim uas nej ua no rau kuv xwb. Saud muaj ntuj hauv muaj av, thov nej nrog pab nrog pov nrog puag, muab txoj kev ncaj ncees rau kuv thiab no. Ces thaum nws foom foom thiab hais ob peb los li no tag ces Qhua Ntxiag thiaj li tias, Cov hluas, ua cas nej yuav qeeb tag npaum li no, cia kuv seb. Qhua Ntxiag thiaj nthos nkaus li ib tug xyoob hliav ntse ntse tib kauj pem no tuaj mus. Teb ua neeg, Vam Meej ntawd hauv siab ntshav tsau lug, tus xyoob ntawd mas chob ntsia ntsees nws pas ntshav. Ib pliag zoj ntawd ces nws txawm tuag lawm no na. Ces thaum sawv daws muab nws ua li no tag ces tswv zos thiaj tias, Ob, tam sim no peb twb tua tau tus neeg phem li no tag lawm ces ua li no, sawv daws sib pab es khawb ib lub qhov tso es muab nws pov rau hauv, mam li muab av txhub rau tib zoo nkauj. Ces lawv txawm khawb tau ib lub qhov ces lawv txawm muab uas Vam Meej no pov rau hauv ces txawm muab av npog rau, ces lawv txawm los na. Ces thaum lub sij hawm lawv los ntawd ces lawv mam li tso tus uas Vam Meej tus poj niam ces nws mam li dhia tuaj. Ces dhia tuaj mus txog ntua rau puag tom qhov chaw tod ces ua cas ib pawg av liab ploog lawm xwb. Ces nws mus hlib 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 tau ces Vam Meej nws tus txiv ces tuag tib pob rau hauv lawm xwb. Thaum no ces tsis pom qab ua li cas, quaj quaj hu hu lub ntuj kom lub ntuj pab, lub ntuj pov, lub ntuj pauj kev ntsim siab rau nws. Ua tsis tau li cas, kwv tij los tsis muaj. Yog li no thiab ces Vam Meej tus poj niam no quaj quaj txaus ces nws thiaj muab Vam Meej ntawd rov qab, muab Vam Meej ntawd tso lub qhov ces muab av npog rau ces thiaj los na. Ces thaum los ces nws thiaj coj nws cov me nyuam ntawd yuav tawm ntawm lub zos, tab sis ua ntej yuav tawm mas nws foom ob peb lus phem phem rau lub zos ntawd hais tias, Nej cov Hmoob hauv zos no, ua cas nej yuav phem thiab lim hiam ua luaj? Nej cia yuav tuaj rhuav tshem wb lub neej, nej cia yuav tuaj muab kuv tus txiv liam li ntawd tua pov tseg nyoos li no lawm. Mas hnub no mus kuv tsis nyob rau hauv lub zos no lawm, mas thov kom tom ntej no leej twg yog tus tau ua phem li cas rau nws tus txiv mas thov kom tau txais lub txim ntawd kom tsim nyog, ib tiam rau ib tiam, ib txheej rau ib txheej xwb mas thiaj li tag. Nws cem cem li no tag ces nws mam li coj uas cov niag me nyuam ntawd tuaj mus rau puag tom uas niam tais thiab yawm txiv tuaj mus nrog lawv nyob lawm no na. Ces tom qab ntawd los mas li tej laus hais tias txoj kev npam mas yeej muaj tiag tiag no. Lwm tus mas tsis tshua luaj twg los na, tab sis tus tswv zos los mus rau uas qhua ntxiag ob yim neeg no mas tus me nyuam twg yog hais tias yog me nyuam tub mas tus ntawd mas yug los tsis ntev mas yeej muaj muaj mob muaj nkeeg mas kam kam kho kho, pluag kaub huam kuv tag mas tus me nyuam ntawd mas tuag no. Ces txij ntua kiag tus tswv zos no cov tub cov ki thiab Vam Meej cov tub cov ki los ces yeej npam ua ntu zus no na. Tej tub tej nyab tej me nyuam mas tus twg yog me nyuam tub mas tus ntawd mas muaj muaj mob mas kho kho lawm, tsheej 2 mus txog 3 xyoos mas tuag thiab. Tab sis tus twg yog me nyuam ntxhais no mas yeej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, ciaj sia loj zuj zus tuaj xwb. Ho tus twg yog me nyuam tub ces yeej kam kam ua neeg kaub huam tag ces mas tuag no. Ces thaum no ces zej zog ces sawv daws ces yeej pom li no thiaj li yeej hnov uas Vam Meej tus poj niam foom ces lawv yeej hnov no na. Ces thaum no ces zej zog thiaj li hais tias, O, yog li no mas tej zaum yav tas dhau los ntawd mas yeej yog nej mus ua yuam kev li cas rau uas Vam Meej lawm ntag. Tam sim no nej ob yim neeg no thiaj zoo li no, kav tsij kho lauj no. Ces thaum ntawd mas yeej sau tej nyuj tej twm tej los ua neeb kho ua loj npaum li cas, hnov hais tias tus txiv neeb tod kho li no zoo, kuv tuaj kho tag los zoo li qub, hu zoj tus tshiab tuaj tag los zoo li qub, yeej ua li ntawd ua ntu zus los mus xwb no na. Ces twb ua li ntawd ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam ces tsis paub hais tias tom qab ntawd los es nyias khiav nyias tag es lawv ob yim neeg no seb lawv ho kho puas tau xwb no. Thaum sawv daws tseem nyob ua ke mas sawv daws yeej pom hais tias yeej kho tsis tau li. Hais txog ntawm Vam Meej thiab Vam Meej uas ntawm uas qhua ntxiag thiab uas tus tswv zos ntawd mas yeej kho tsis tau thaum sawv daws nyob ua ke no. Ces sawv daws khiav tag ces yeej tsis paub no na, tab sis sawv daws yeej ntseeg tias zoo li ntawd xwb mas xyov puas muaj hnub yuav kho tau, rau qhov lawv yeej pom ua ntu zus los mus, txhua txhua tus mas yeej tau txais txoj kev npam ntawd ua ntu zus xwb. Ces thaum lawv sib ncaim tag ces thiaj li tsis paub ces xyov ob yim Hmoob ntawd ho zoo li cas, ntshe tej zaum kuj tseem npam kuj qees, txog txheej nim no los kuj tsis paub thiab no. Es yog li no nyob rau txoj no kuv muab tham luv luv tso tseg rau qhov no xwb. Vam thiab cia siab tias nej tsoom mloog nej yuav lom zem thiab caum kuv los txog lub sij hawm no. Txoj no yog ib txoj dab neeg qub qub tshwm sim muaj tiag, xa tuaj ntawm ib tug hlob nyob rau sab Npaus Lis Kham Xais xa tuaj pub rau kuv tham, es kuv muab tham tso tseg li no xwb. Peb mam ho sib ntsib thiab mloog dua nyob rau lwm zaj, ua tsaug ntau.